paling koreksi resiklu nilitum kirim kang tukang mai kipipon ada burapar sidin kuah ingkierong long si keneng singkana long hang tujuiti amai ki pedupon lo lapen kirim kiram ki pami amai nilitum pedupon lo lapen nilitum labang somai jasimet pet kemang kono nilitum apuriar kit he ajoini kaci kajoini nilitum dode sanse lapen nilitum obe kimiatum pini ki pratinan nak aku sonang dengan kit kek lo majoini si pini nilitum obe ke thom aporan lo lasi obe ke thom pentini obe ke thom tang chok ahura por si nilitum pangrum lo lapen nilitum ansu se labangsu amai mandela sohamat nilitum ki phu pencheng lo kitam tang kalitang atum khan nilitum pangrum ansu se nilitum pangrum pon thulang lapen nilitum ansu se alon dojot lapen aliracham ki pon thulang lakila bangsu nilitum kemat hapon ajak kong along kirim tiram tuntanan kita bom lapen tun pon bom inilah anak hilolong kita nilitum kitong tek lapen nilitum anak kesung ben kita nilitum pini kingrum long lakila bangsu abai sarolong mangke angku se kirim tiram cini lo lapen nilitum pini lapur asu secot meneng bangke bokulia long senitum klempon po lapen alira champi pon po apuson senitum lo asila bangsu aputhak nili sikilit pon lo ba nilitum abutung dolo laso komiti dolo lasila so komiti nilitum jasimet pet kemat pon bangke asu sekuria lapen kalitang atum phanta pangrum pajya phansi also se misenten ke pachun kon bom je phansi bon kon dolo aro sen la bella somus la bangke non lang sen ga lang open sen non aku boiler dola aku lah sahanda aku lang aku lah lasan na ke aku lang punya tayo mulur ni lagi mere to mana oi
lang sila nomor deh penat deh. Deh kalau mau YouTube sih tengok po. Karbi mixer teh ya, tengok po. Deh penat YouTube sih tengok po. Deh tak. Kali ini selang kali. Tolong lah macam mana. Cup cup noi. Off noi.